panjai kitai. Tabi bala mayuh. Kitai betemu baru ba Cherita Empulu ke sekali tu ba tusun ti ke 150. Manang Seribu baru udah pansut ari bilik ugan udah bekau iya ke berandau enggau ugan seduai Entebari. Iya mega bisi denah ke Entebari makai ba bilik ugan nya tadi. Iya nyangka lalu nitih ke bala mayuh iya ke agi bejalai nengah ruai iya ke dulu ke orang Panggau betuai ke Keling. Taja pen sida enda ulih dipeda orang mayuh ke bediri ngamat sida iya lebih agi bala sida ke indu-indu ke nyibur sida ngena tuak tang orang nya tadi endang nemu sida nya agi bebalut enggau mensia mayuh dia ke bejalai nengah ruai nya laban tuak ke disuak ke sida ke indu nya tadi kena nyibur sida iya endang tak lesap-lesap ku jerita deh dipegai sida ke indu nya tadi. Nya pulai ngagai Manang Seribu ke pansut ari bilik ugan nya tadi dia iya lalu enggau orang baru bejalai nengah ruai. Ugan pan udah nya alu bediri ba ruai empu lalu entebari seduai anak iya mengkang nyibur bala mayuh ba mua pintu ugan. Bala mayuh ke bejalai nya pan udah nya tadi penyu datai ba ruai ugan. Nya meku cherita entebari seduai anak iya nyuna ngetu-ngetu nyibur orang ke mansa. Ruai ugan nya tadi. Nyadi lebuh nya dia Manang Seribu lalu bejaku betelai semak pending Tebari. Eno Tebari, uji uchu puyu nya asuh ngambi gelas tauka utai ke besai agi ba bilik aya ti ugan din. Anang ngena changkir ke mit nya gaga sida bungai nuing. Pungga anak tak nyeradak tuak dinya lagi. Pia ku Manang Seribu bejaku semak pending Tebari. Nai, kati ko aku nemu bagi sida nya da mansa mua aku da. Pia ku Tebari, enda beketu da negi. Ya meh sida nya nyau semak pintu kita. Aku lu batuk. Nama dik ninga ku batuk lalu iri penuh ka mangkuk tau ku utai ke dipegai ti legi. Pia ku mendar seribu kada umbas tuai aku engke ne enti nya mayuh diri ka aku. Ku tebari ga madah ke mendar seribu eii anai irau dindu ambih diri bala mayuh bansa ruai uban enda metuak sebutul ambih. Irau ati bala mayuh nya agi nyengkaum Keling empu meda utai nya enggai amah biak. Pia ku manah seribu bejaku enggau Entebari. Aaa udah ninga utai ke padah ke manah seribu nya tadi dia Entebari lalu ngasuh anak iya puyu tama ke bilik ngambi changkir dalam bilik aki ugan din tauka barang utai bisi ayan besai din. Tadi nadai tetemu ke changkir endu. Mangkuk tau meh bai dih negi. Pia ku Entebari madah ke anak iya puyu perlu guai-guai tama ke bilik. Ba seh pengelama deh nya iya pansut baru ke ruai ke peda tak mai mangkuk belabuh. Nadai aku temu ke changkir ke besai ba bilik ake ugan indai. Mangkuk tu aja bisi ayan peda aku. Ku Entebari, eh nya menu nya meh. Iya ke nadai changkir nadai utai bukai. Aku megai chang mangkuk tu lalu dek ngiri ke iya ngiri ke tuak ke ba butul nya ngagai mangkuk tu. Pia ku Entebari nganu anak iya puyu. Haa bala mayuh punya semak sesemak. Takah dua pintu agi sida deka nuntung ba ruai ugan. Manang Seribu lalu beguai-guai mansang ngagai Entebari seduai anak iya ke nganti ba mua pintu ugan. Datai iya dia iya lalu ngasuh Entebari enggau anak iya nya tadi sedia ke tuak diri ngagai mangkuk ke besai nya tadi. Nya, nya keling nuluk ke bala sida indu. Sedia deh seduai deh. Lalu anang enda menua ke mangkuk nya. Pia ku Manang Seribu. Aa kira ke menua tiga singkang mah keling tu nyau ka datai ba mua pintu kan dia Manang Seribu lalu batuk Entebari tadi palu nantai ke mangkuk tuak nya ba jari iya. Lalu anak iya puyu lalu ngiri ka tuak dalam butul ngagai mangkuk datai ke mangkuk nya penuh di nya tebari lalu meremi kenu iya nya tadi baka kitai ke nabi orang meri basa deh ngagai orang ke pangkat besai. Sepi tebari tak berasai mangkuk tuak nya asai ke disambut orang. Peda terlalu lesap ai tuak nya tadi. Tebari udah nya lalu muka guai ga ngasuh anak iya ngiri ketuak baru ngagai mangkuk ke udah puang dirup keling nya tadi. Tang bedau sempat iya ngiri nama nya tuak nya diri ngagai mangkuk peda kenu mangkuk nya sigi udah penuh. Oh meda utai baka nya iya enda munyi tang lalu nanggung mangkuk nya baru sepi tebari tak berasai mangkuk nya dambi orang. Sekejap mata tuak nya tadi peda licin ka. Enda lama da nya peda penuh baru ke tuak nya ba jari enta bari ne. Tak baka ke bisi orang ngirik tuak nya tadi suak ke baru peda lesap ka. Nadai setitik agi dalam mangkuk nya. Nyadi Tudah puju iya ke ngimbai indai iya tadi pan bekinya ga seduai nya sama enda ngetu-ngetu seduai meh indai nya tadi ngiri ke tuak ngagai mangkuk nya lalu desuak ka ngagai orang ke mansa. Nyadi orang bukai ke sengapa nya tadi nemu nama tuak nya lama enda disambut orang. Sida iya enda sigi uhh nemu nya ukai ungkup sida iya. Dia tadi meda baka nya tudah puyuh lalu ngambi gelas ke pegai dulu tadi lalu iri ke iya ngagai nya, nya baru nesuak ngagai orang mayuh, nya baru orang mayuh nya tadi ka nyambut tuak ke desuak ke puyuh nya laban nya kena mayuh deh. Nyadi udah nya tadi lalu Kinya meh nya laban ne Entebari tu tadi endang sigi nemu tuak nya sigi ungkup orang panggau mangkuk ke dipegai iya nya tadi. Tang taja pia mangkuk nya endang sigi enda ngetu-ngetu puang tauka licin dirup orang nadai ne peda orang ngirup nya. Nibung endang ngelala sida tu tadi. Enda nemu kebuah sida iya ke enda berani nyambut tuak ke ba mangkuk iya ke dipegai entebari tadi laban utai tuak ke dalam mangkuk nya tadi endang tuak sigi diungkup ku orang Panggau Libau. Ukai utai tak sengapa tuak tadi ukai ba gelas pia-pia aja. Orang Panggau aja berani nangkup tuak nya. Laban nya mayuh dah. Enti iya dikira kitai nyuka lebih sebutul mangkuk belabung nyuko. Nya alai orang sengapa enda berani nangkup nya. Tentu ibu enti pari bisi kebuah ngena mangkuk nya nyibur ke tuak nya. Sigi bisi orang madah ke iya. Pia ku ati nibung. Ku cherita, nambah ketuak nya tadi baka ke bisi orang nyalin ke ngagai mangkuk. Tuak ke dipegai Entebari enggau anak iya tak baka nya belama lama lama terlalu ngagai abis ah. Lalu nang nginsit tuak nya dalam butul. Keba iya ke disediaka Entebari semak kaki iya dia tadi tisi mua pintu lalu enda ditegu nya. Laban iya ke dipegai iya ba jari nya lalu enda ambis-ambis. Heran ati orang ke meda tuak nya bansa nya. Siti utai ke nyelai dipeda orang ku cherita. Tuak penabat iya ke disediaka tebari semak iya ke bediri dia bisi lima jebul tauka lima butul. Sekali murah mayuh weh. Iya ke enggau bejalai nya tadi nyengkaum sida nibung sanegi enggau ubau enggau orang bukai nya tadi. Tang meda tiga iti ari lima butul tauka lima jebul nya tadi dia tak baka ke angkat kediri tak mampu apung ba angin nya tadi ku jerita orang sama bela ngenung nibung seduai ubau nemu nama kebuah nya baka nya laban seduai ulih meda ne. Nitih ke peda enggau jaku ke didinga seduai iya nya tadi, dia Bungai Nuing pungga enggau pandak seretak. Nyuna liat ga ati meda tuak ke dipegai Tebari seduai anak iya nya lalu enda nginsit-nginsit enda nemu ambih. Tang semampai ngemayuh nya belama. Dia sida tiga nya tadi ku cherita lalu bebai sama ngambi sebutul siku. Ngambi ke bisi dituntum sida iya sekali ba ruai dia. Buat amat pama tebari nyadung tuak terlalu enggai abis abis ah. Nya baka sadung indu kitai panggau. Uji kitai tiga ngambi sebutul siku buat. Udah nya Tak dalam enggak kitai tiga ne agi. Nama enda ga nemu abis. Enda aku nemu buat. Pia ku Bunga Nuyang bejaku sambil merening ngagai pandak segatak seduai pungga nya tadi. Aram buat nama tuak nya tak ngumba kediri. Nama enda ga tuak nya nemu langkang ne agi. Nadai nya macam. Tang taban ke kitai pulai ke panggau kin kan pari nya pia nadai mih nya laki pia ku Bungai Nuing weh. Aku ti empai bisi bini sigi ka aku naban kan tebari nya ke bini buat pia ku pungga ga weh. Iya perlu kakah ketawa. Deh anang ja jengga deh bejako buat. Aku enggai danu buat keling negi. Uji enti iya ninga melut mata iya merening keti tiga. Pia ku pandak atak ga bejako ai sambil merening Bungai Nuing enggau pungga nya tadi. Eeh nadai bejako nya amat buat laban ati tu nyu gidan deh meda tuak wai tebari nya. Pangan enggai nginsit-nginsit disadung iya. Pia ku pungga wai. Nah buat lagi tua sama nyumpah tebari nya jampat belaki ngambi ke kitai enda ngining lalu ingat ke iya belama enti iya nya udah belaki. Pia ku Bungai Nuing. Aaa nya tau buat manah penemu deh nya awak ke jampat belaki. Pia ku Pandak Segatak. Udah nya tadi dia orang tak meda tiga iti jebul tuak ke semak kaki tebari bediri dia tadi tangkat taja nadai jari orang dipeda nanggung tuak nya. Tang nibung seduai ubau nemu kubah utai ke nyadi bansa nya laban seduai aja ke begulai enggau orang dia deh. Ninga jaku sida tiga nya lalu mega meda ulah sida iya ke ngambi butul tuak nya tadi. Nyadi Entebari sigi nemu utai nya pengawa orang Panggau magang. Iya sigi nadai belaba ke orang bukai. Sigi Bungai Nuing, Pungga enggau Pandak Segatak ngereja nya laban nya orang Panggau ke manchal ari sida bukai deh sida tiga nya tadi lebih agi. Lebuh maya sida iya ngabang ngagai menua orang. Ha maya nya Manang Seribu udah mindah bediri ngimbai aki Ugan ba pantar ruai iya. Taja Ugan enda ulih meda Manang Seribu agi tang jaku Manang Seribu ulih dinga Ugan. Manang Seribu lalu madah ke aki Ugan nama utai ke nyadi lebih agi utai ke disebut sida tiga sebuat nya tadi iya nya Bungai Nuing Pandak Atak enggau Pungga. Nya alai ari padah manang seribu nya tadi nemu meh ugan utai ke nyelai udah nyadi enda peda orang mayuh maya entabari seduai anak iya puyu ke nyibur ke tuak ngagai orang ke mansa ruai iya dia. Udah datai ba ruai ugan nya tadi sida iya pan lalu nikal baru pejalai nengah ruai diumba ke enggau iring orang ke betabuh. Ubau lalu bungui guai mulai kediri ke setak baru ngagai ruai tuba. Iya lalu ngasuh uhh manang paran nerantang ketuak baru dikena nesau orang nyendiaka orang lalu mansutka pemakai ke ruai laban hari sigi nyudah chukup maya bala pengabang nyengkaum orang ari Panggau nya makai tengah hari. Sida neging serumah pan lalu kiruh bebantaika pemakai. Orang mayuh pan lalu duduk ba tiap-tiap ruai berengkah ari ruai aki ugan nyentuk ngagai ruai tuba. Penuh alai mensia duduk bedijir muak ari pantar. Aa udah tembu bebantaika pemakai dia nibung lalu bejaku madah ke bala mayuh enda duduk ba tiga bengkah ruai iya nya ruai apai iya tuba, ruai mensan enggau ruai empati laban nya diungkupka disediaka alai pengabang ari Panggau Libau. Nya alai puang meh ruai tiga iti nya tadi dipeda udah pemakai ditanggung semua ke ruai ke dia tawa perlu terentang ke beru deh ngasuh bala mayuh berengkah makai. Ya. Nya naka uhh dulu tusun iya ke sekali tu nganti kitai ke betemu baru ba tusun ti nangkan ke tu iya orang bala mayuh enggau orang panggau pan sama bela uhh udah terenah magang duduk tang meh sida nya tadi dasuh orang ke empu rumah nya duduk ba ruai tuba duduk ba ruai mensan enggau ruai empati dep peda mata kitai mensia enta deh ruai nyata puang udah nya. Laban sida kena ulih meda orang panggau da. Orang panda orang panggau nya engka nya sigi dia meh sida iya duduk dasuh bala sani buang tu tadi. Ya amat kena sida duduk dia kitai ninga ke tampung iya ba 151 ti deka datai. Ok nangka tu dulu kitai begulai ka sekali tu. Mupuk dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Bisi pantih, bisi titi, bisi tali, bisi cuan, bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi cariak lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matahari cah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya orang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Oh, Tumas manis.